Шьҭа итрадициахаз еицырдыруа ашәҟәыҩҩы Фазиль Искандер иԥсадгьыл аҿы ихьӡ иадҳәаланы жәларбжьаратәи акультуратә фестиваль сынтәа 6 шықәсоуп имҩаԥысуеижьҭеи. Иара аартын ашәҟәыҩҩы иҩымҭақәа рыла арежиссиор Аслан Галазов иҭыхымҭа «Чики хәыҷра» аԥхьарбарала. Мы поговорили с твоим дядей о твоём поведении. Я надеюсь, он всё передаст твоей маме. Да, конечно. Скромчик. Мне кажется странным твой дядя. Да он необразованный. Афильм аҭыхрақәа мҩаԥысуан Аԥсны. Фазиль Искандер ихьӡ зху жәларбжьаратәи акультуратә фонд анапхгаҩы Шьазина Агрԥҳа иазгәалҭеит «Чики хәыҷра» асценари ашәҟәыҩҩы ихаҭа дшаԥхьахьаз, иагьшигәаԥхаз. Асахьаркыратә фильм аҿы арольқәа нарыгӡон ҳаԥсуа актиорцәеи артистцәеи. Убарҭ дыруаӡәкуп аԥсуа шәаҳәаҩ Хьыбла Мықәԥҳа. Раԥхьаӡа акәын афильм аҿы сышьҭысхит. Сгәы хыҭ-хыҭит, хымԥада, уи акино аҿы ашьҭыхра, уи атеатр аҿы, атеатр асценаҿы ахәмарра еиԥшӡам. Даараӡа сгәаԥхеит. Сара инасыгӡо сыхаҿсахьа, Тетя Маша, Тетя Маша лхаҿсахьа. Ақыҭа ԥҳәыс лыхцәқәа, ус иҟан схаҿсахьа. Ахәаԥшыҩцәа аҭыхымҭа гәахәарыла ирыдыркылеит, уи дырҵабыргуан еихымсыӷьуаз анапеинҟьабжьқәа. Бзиа избоит вообще ажәытә иҟаз, исгәаԥхеит. Аламыс ыҟан, ауаҩра ыҟан, аԥхашьара ыҟан. Уажәтәи аамҭа хәыҷык аҽаԥсахит. Афильм анаҩс ахәаԥшыҩцәа ирыман аҭагылазаашьа асахьаркыратә ҭыхымҭа «Чики хәыҷра» арежиссиор Аслан Галазови уаҟа ихәмаруаз актиорцәеи дареи иааигәаны реибадырра. Ахәаԥшцәа арежиссиор ирҭон еиуеиԥшым азҵаарақәа. Афестиваль раԥхьатәи амш акыр аинтерес аҵаны имҩаԥысит. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.